wikirang no bubani bo wikirana muntu narawatanga bubani bo ikiranire injira gete enchiri gete bwate tension ni injira gete nga injira bwa kongiro koranga twikire angenenge utimaiti mulisi ni manyete nga oise kurigereria omaete ebintu mbire bibanira ase osebikwanira ase oko Matayo 24 ebintu ebitwabirorire one abarai bense bakongiri chinkoro bacho nyasa ganje akjo nyasa obanje ire basoira abantu bari bumeti chinkoro baroje ngenze ngakere because babwate tax nahande oise gocha tuamanyire konyora abakoreri banyasa imeye chikanisa bago take this advantage ayo mogande binga omubasto yo mago position aba fuasi bali baye abantu bali baye baime obateneniga ayagogoche kanisa nya kwacha the first time akunya gukobori nga ikwarungi kwacha mochando kyobwate na ndo kobori bakerieta lityo morayo yagotenena korandi ali mutwe ogukwana erieta lya okwana nemechando ya okwaranga na yagota ya no muntu nyasa so sometimes abaraimba rogoko igwenjiri korandi kwa prosperity manyang iteri njiri yeken muntu agokuranderinga no chonyore gari no chonyore nyomba bwagache no chonyore gasi no chonyore yani prosperity gokuigwa muntu gukuranda kini yerekera tagite gari obarangeri mwa muchangira mwa mugurira manyanga that is where we are bono iga prosperity gospel ya soire chikanisa chinyingi ndaotenga utaparikiwa utatembea kwa magari no tuikire ngakienkongu and that is why tawatebanga in our churches na bono I'm sorry kana kwanire gaiga lakini I saw another person who kuiroka nga pastor from 70 day or trafficking yaman that is not our pastor. We don't know that pastor. Actually, area tatu megete. Lakini that pastor we don't know yunga kurugo senga never go sengai. Those are the people ba soire go tuko soanga ne kanisa lakini bakora gendo kiek. Bagenderia subo mabwa kerari tuko. It is all about kueligeria. Biamono, asante sana. Yare getutwara kwa na vera toinga. Ayonsi na kolengete na nzuna tolengeta sobo mabo itobwa kerari tuko mulizia sedeka torasiri njogo saka tumaye go swa Amaegeriro Y'Elesson. Tusabe ya saita atanaenda semambiye tuachira asuri bunama jambibe to kuburio to aberekaro mama chani bi to akorera susu bwao osoi meyichi nkoro chitu na nduru kyubye bwao ekarbantu kuchigo chako kwigera weito koranche obenayo kora intuta benemenwe owetera asiri abana bawo baigwirio giriao nakugusaba gwitugwetere siriete ya Kristo Yesu matoria amen yemeno sana takwarigarira senchero bikira n'cyumurigiria kurwa ekote ya chagete gitabu kyaba Efeso yabeire anene gitabu gikunyara kwa bego tusegeta sobugimo boito bakira lituko agekogera tutigaritie egwike muri gatanyara kwa batugukora nyuma itasikikareze chito antogera tukobatu kuyarigania sengenje pasaka nchiro chake pasaka ya bari tukoya rero esabate gocha chikanisa njiroro chigena tukoba chikuyarigania sengenje pasaka eye minetingano okokora lesson yekote ndiyara kwa batugochaka ekota ende ase wikenya tukoba gweta ntwa kwanete igoro twarangariwe tunyara kwa batugotenena ningana yarenge nobori tokegima ase obugima boito okorangariwa ngororo morisi noni waka waita umato muntu gakorangiria gosuiwe kengere kiabugire nabo kunyo guchoro nkebwatengenje abasoye nabagatanga mbiyo ya mugambo ikilia ina jambo bono na intu twanyara ko batu korangirwa mbiyo ya mugambe ye asubuga mu bitu bwa Kristo ne kuratenene egotoka ime Biblia yatebiri nga twarangiriwe ikara twarangiriwe muri Y'Elesson nyina batanga twarangiriwe we take up our position nere arige kuratenene ase wikiria na gekogera ase wikia na ndutoka kwa assignment gote kitu wakorira na ndu wiki ye bija ase wiki kubwatia eyaringa ase wiki yengima tuwaringe ko batukurigereria enkwana iyo yabeire ebwaterango asubugima bwa kero monto yo meta senseye
yari kuba gukwanera kurikia omorembe omorembe rito omorembe morisia igontegete to ukwanere tu omorembe the way you understand tutaraso ime lesson torana ki omorembe ninki ekero goteba omorembe that means segiteyo igo enchirende omorembe igere maminja opposite ya ne sei omorembe ekero okorigia gose ekero okorigia omorembe igekoro king'e esegi njarengo esegi yarengo na ekero kwanyorire omorembe that means obotoereru bwabeire nono okoragira nabo okoragira buya no ni ebirengereri mbigu gochandeke kogera tobwati tension yende piamanosa morisi rito omorembe omorembe iguguche ekero obwamate bore esechi ebiombe bibere biari korwana esegi ekero ebiombe bibere biari biaikirire ng'a bono segiteiyo bono obobwi bwabeire omonto obirokirie amaboko igoro oyomo otigaire koba omobwi otegererwa otebunuri obwire ng'a iotogokora ebinto iga obwamate oboko bwabeire obwiga bwobotoereru nabwo okorokwa omorembe abokorokwa omorembe nsuka egetambo kere egesinini esegi eye twabere tokorigereria eyachagete igoro egatiyoria omobe saitani obwate ekiomba ang'ainete bakaba na kero kio na Kristo Yesu omotongi igoro na ense era akarwana esegi ya amanyinga na echinyama nomane norigirie enchera yokoirwana etaikorigie korwana goetera ase amanyinga ya echinyama akoirwana goetera ase obwanchani bwaye ekero oria atagete ere goita oyere akuorukia obwanchani bono esegi ya Nyasaye togochikorigereria ase okorigia omorembe gokorigia goetera ase obwanchani oboroso bwaye Paulo omanya kobika ase abarumi isano ekabungo kiritang'ani ng'a ki kokwabareirwe oboronge goetera ase enchera yokwegena igo gokoba na omorembe na Nyasaye igo naki omonyabibe omaete ng'a Nyasaye na omobisone Nyasaye ochire omorigirie ase eng'encho obwanchani omorigia torochi gotama tori buna ada bare gotama ase omogonda ere gochiro sana ime na Nyasaye agacha akarangeria Adamu kaiyore ekero agotenga igo nakorora natama nkiogotamera eritunda kwarire ng'ae omaete omokungu oyo kwangete bono oretire chindobo mokunguri nande Nyasaye onchoka mokungu rende nkike gwakora aya neng'itieri gwatongete torochi bonse sabacha omwana omanya koira nanse obatei bono obobiso obwabeire nkoboitande nande nkoboita gwetera ase omwana onende atome ache kobagorokorwa ase obogima bwebibe Yesu Kristo approach ya Nyasaye y'omorembe ere ase obwanchani koborigia bogocha ase obwanchani ense eyero teikorigia morembe gwetera ase obwanchani moise korigireria abanto ba Ukraine na Russia ebataete konyora omorembe gwetera ase ritimo na eritimo riogosiria obogima na chinse chiaito nabo chire bono esegi eye tokorigia omorembe oyo tokorigia gotogikorigeria ase obwanchani bwa Nyasaye piamono sana omorisia tegete omorisia Dominic ngorete on board na inywere tu sabategera twarwete gaiga no meranete na babere batatu bari bakubati murubiri to bagateba abarisi mbiya mwabike lesson iringa esegi yaito terisegi ya manyinka no mubere kurendegere segi ya maruoti nabo igo kurwana amone chinguru chegesunte bono akamakumburinga Yesu Kristo era najitase ukoiko bwense narwanete segi lakini omwali oyo gutukarora gakobetwa litimo enchirende agakwa amakweri aseng'encho yokorwana esegi eye yokobwa omobenya chinte manyeti egangorikani yake katanga abarisi na mara koreta eng'ane iga igatunyara ko batugusanga mana ni mambia bono ninwe ase chingaki chiria iso korigereri korwa ekero n'omorisi ateba korugora ekero esegi eria achaka mwanyabanto bagwa ekero mwanyabanto bagwa igokonyora ng'a Nyasaye akabeka omoroberi bugotoreka nekero barigereria iguru ng'a ng'ora achache koboria mwanyabanto natari manyinga ago nkware gokwegera utobori
manyinga taiya renge usina ye ngondi. That is why Nyasaye ruete bimanyererio. I'm just giving a summary. Ibuna kurumu chaka no baka sto igeta siyesa kobambwa. Igoko nyoranga riri yesa bambwa no eni getamba keliki ale koenda mbabwate chingaki chiokoira igetamba mwaite ngondi mwarweke ngwanso ase mwasiara manyinga ali mukwani osiara ase getamba asachenwa after nande yamanya gocha koba igentu kire bari ko cleansing ekero yesa kobone getamba keri gatanduka koro kianga amanyingo karenge gocha goisa nebingwanso byonsi byari kurugwa sense neke ngwanso kia Yesu Kristo bwekomonyene. There is nobody isaine kurwewa eliabo oli mwanya bantu. Korwa segento kieke. Korwa sebe. Na birecha nera nigagogete ngabono ikiri Yesu alia. Tamanyete nga Yesu ngokorari gento kieke. Yesu atare kubuka bono nande ndu ari gutwara goseme. Goseme. Na kike kogera rera sereseni yaito. Yes. Togo tebi kuga. Tuatebi kwe wiki eli tuaratenga tuebo yebirwanero biesegi. Na kia kogera this week asurio gutorigereria. Amanyenga eli bono tubeke birwanere biesegi. Yes. Ebirwanere biesegi mbere biebi. Na ninki bitenenerete asomo Kristo. Oinyore still etore mataye yani abaebese risita 10 mpaka 20. Eli naende tuegera. Lakini bono lero igotogosoa ase ebirwanero biria biesegi biokweboya chakira omuntu genda bakamagorunsi. Bono elio Yesu Kristo gocha kwaye kigwatenenete ase omwanya bantu igogwatenenete gotoboria korwa ase omobisa. Yamana sana mwancho muligire beta sendiki Ndizi TV tuarangarigwe omanyete omulisi watayotambenga amaisugusu chisegi nchiro chikonera abantu. Esengencho Nande tuwanera abantu bande chisegi nchiro cyarwane to omulisi ya 2007 ngagetechi kya. Yes, bantu mbarabwena chinkoma. Psychologically mbaro mpaka boni bara affected twara no weekend wali limwa mpaka no serikali ra compensate abantu buna benjirende kera sigi chigo chanchigo cha chira namangana kulenda sese gie torangiri twensi asobwa mutanyara ko bato kwereri bagarito obugwe mpororo pogo toko ene kerigwe buna abakristo nage kogera ase wikeye omulisi atika ko bagakoteba nigo tokuligereria esegi twarangiri mbaro romanye tabakwendese ngongoro kurwali ngomo baka ikire kurwana mbaro bago chana neritimo baroro bago cha namagena baroro bago cha nemioro chinsara na bintu binde porende bono ebibilia kotoire anene omwerekeo gose ngotonyarere ko bage gotuga ebibilia nyara ko tukuligirenga nkituga neiri ase esegi buna ntu aba Kristo bono nkituga neiri ntu buna aba Kristo elikurwania birecha nensiga story omulisia uno gwabeka toyire right to the foundation oboruso tolire igetabu ekuru kwa age saburie merongene ekebungo kiaye kia gatano ali mopaki kebungo kiaye oike ye 10 negendete guchimbe ogendera guchiawo ngekerenga kiyaika elio mwanene Nyasaye chigetenga Kristo Yesu cyari Nyasaye na arwete ibintu bikonya kuarigania abantu ngakanache arweke ngwanzo keri kwaburia eke ngwanzo yocha gutugora kurwa sebibe eke bunge keiga kiamanye kurwa gya kuona se saburi yega nga ekera achita sense oyinje so obalire kera gocha sense oteba ebingwanso by'ugusambwa n'ebingwanso by'ukurugwa nkwabiganetie korende amatane kwayatinoire ebingwanso by'ugusambwa n'ebingwanso by'ebibe nkwabiganetie neryo ngateba naonda naakire puneri kiregore yane asamariko igongane tigo korugwanja kwa o Nyasaye uguchika kwao igokore asenkora yane elio maneno itatu tulie igachete birenge ekerenge liekamo
arwike ngwanso lakini meyaye ogochika kwa Nyasaye kurikire ogochika kurikire meyaye n'ogochika kubwanchani obwanchani obwekera gocha naborobwo na bwakoreta abwatani guna mwanya bantu ase Abaibirania sana yamanya goteba ng'a nekera achita sense agateba omobere kwandoseiri 10 keki agatano erinde nja gokora ogwanja kwao omobere oyo aroseti Nyasaye ase obong'aini bwaye ne chisembi chiaye naende buna twatungete twensi tukabekwa ime ya Adamu igatobogorite twensi agatobeka ime ya Yesu Kristo obare obwane bw'ibibi n'obwao korwa omonto omotang'ani paka osombwa omwaerio bukabekwa ime ya Yesu Kristo obwate ogochika kwa Nyasaye agatara obogima obochenu naye ime yaye na inche ime yaye agatotaria ase obochenu bori bwaye agatoikia ase omwaerio ase ogochika kwa Nyasaye gogochikorigereria ime ya Yesu Kristo kwandora ime yaye nebe biane naye gwakora kora ime yaye nebe biao ukamenya komoragete ng'a eng'eri ebibe n'amakweri akabogoria obogima bori bwaite ogochika kwa Nyasaye gokamorageriwa akabekwa ase amakweri nekera abekwa ase amakweri omobere oria aroseretiwe ase inche naye tore ime yaye ebibe biaitu bionsi bikabekwa ase embira emebere yaitu noyo oye totwara kende obogima bwakure bw'ebibe omonene riria ase agosaba agoteba riria ase omosaraba ng'a yaerire omoikone nakoire Nyasaye mbwana gokwa bukaburigwa bukagenda iguru rituko rie ritang'ani ririe echuma naende Nyasaye bori bwaye bukaretwa ase omobere otobwati obogima oyo na ore oyone na ore ime ya Kristo Yesu akareta iga akabeka Yesu akabuka naintwe n'obogima bori atoroseirie obochenu akaboira akaboikia riguru akaboikaranse ase tata Nyasaye bono ase eseye yatotebirie agototenga nagwakaneire esira nakoroserie obogima bore obochenu nong'e ribaga nchichemenye ime yao okomoa ribaga na inche nkomoa ime ya ribaga asende ebirwando bionsi togochikwegera biesegi tiyari biabekire ime yane gekwara namenyete bono buna amenyete ime yane nere okoba enguba yane nere okoba ekegogo kiane nere okoba esombe yane nere okoba okwigena kwana ase kera ring'ana igo bono ekero Paulo agototeng'a tweboyie nokomweboyia Yesu Kristo ase eyie tokoyerwana taintwe Kristo Yesu okorwana ime yaitu nkore ase ekebunge ekemo kero kiogosoma egetabu gekorokwa Abakorinto ya 2:5 ekemo kiaye kia 21 erinde tomanya gosoa ase leseni koyerigereria Biblia goteba iga Nyasaye omokorire ere oyo tamanyetie ebibe koba ebibe ase eng'encho yaitu eria asare intwe tobe noboronge ase Nyasaye ogonchora koria wete tobe oboronge ase enchera ende ng'a Nyasaye omokorire akamokora Yesu koba ebibe ase enchera koba intwe ebibe nere agakora koba intwe egekona otwabigetwe ime yaye na intwe ime ya Yesu Kristo tokora koba oboronge bwa Nyasaye ase enchera ende ng'a in exchange toma obobe bwaito ate obuya bwaye ase ase eyie ekero atoire obuya bwaye atokorwa oboronge bwa Nyasaye mono Amina igo sana. ase obweng'e ereseni yaito omwancho omorigire omogano ore orurabu na ebibunge bimbire bia rurabu ekogera ngochi kogesoma tore gochi moto tintaeti gogesoma ekebungo gite ekenene kiare goteba ng'a in all circumstances take up the shield of faith nkeruete ekine one of the ebirwanero ekemo kiabo kia ebirwanero biria obwenete kweboia na inki omobere otenenerete ime ya Bibilia mwancho omorigere nontaete tochakera abo so that tonyamanya konyora ereseni yaito o understand ninki na ekero okomanya ng'a ninki omobere omobere ekero okoboigwa bono ebirwanero ebi no bikoboigwa ase omobere omobere ninki ase Bibilia nkitomaete abarisi omobere
ekanisa yomonene ekanisa yomonene ige ekanisa yomonene ebirwanire ebi na byekweboi ndori gotebesegi engakinere kara abantu bagatakire kuria enyama bateba nkoreta toro mugaka nyumba banyenye nyama baria biri nebingwanzo by'ekingaki kiri byokuria enyama ninde baragira asugutamanya ono ntubune ekanisa ebi etokote ebimanyereri symbols tokoroka egesongo biarurwe bitenenerete ng'a intubune ekanisa inkitubwenete kweboia inche naye inkitokweboia erio tomanya kurwana esegi eye y'obokristo bwaito tanyora obobui ekina kio togochikoba tokorigereria ase ereseni yaito mwancho omorigeri torora ereseni buna ere enkong'u gose ereseni ebwate ebinto gete ebikong'u ereseni iga ere simple kora understand onya gotagete komanya ereseni manya ng'a omobere ni into buna ekanisa na into buna ekanisa inki tokweboia egere tobue esegi twayigera itang'ani bono toconnect keri twayigera ng'ang'a esegi tokorwana ntari eri yokorigia emioro nechinsara namatimo tochigoita abanto bono eri tocha ase ereseni yaito omogano ore orure abwo igoro ya omongwana getoro abwo orwete omogano igoro ya devotion what I'm not going to go there but I want to say this intubune ekanisa gochikoba tore tokorieri intu ng'akia obwanete koba buno omosigari o nyasaye nambirwane ruki obwanete kwabo ibune kanisa ya nyasaye eri tomanya kobua esegi ya nyasaye yemono sana gitabu kia Efeso Timoteo molisi na bera toka kabwate nare ukwana na ki ng'ana introduction omusombo yo nyasaye Paulo igagutumia ebirwaniro byare kurwana esegi asa amatukaria omanya koreto ebirwaniri obibekera omanya gotobekera amang'ana yeke moikeki kereke mogitenenerete asokurwana esigi yo esigi tokurwana nechingubirecha tokurwana na maruoti ari igoro totaikorora esigi yeke moika igo bono gotokorigereria ebinto biri byare kororekano ase esigi yare gokorekana ase enseye Paulo tatenga taye amanyi baro baro goitera amanyi ngane chinyama ntutokurwana nembeika yebirecha ase birwano biri byatenerete inkintu ebitu bitenenerete ase esigi yeke moika amen igo ekanisa nya kwarigereire biya muri kigabwateteri tukorere ritang'ani ari akabeke kanisa uneye kobwatania abasigari banyasa abasigari mbarabi n'abakristo banyasa ng'akyuko babwatania ng'akyuko babwatania it is all about kobeka ebirwaniro byake ekanisa nige kobwatania ibintu ekanisa ninki n'abakristo abakristo nkiego gotobwatania ebirwaniro bya Yesu Kristo ebiyeso ebitokoegwa egere turwane kubwo omubisa igo that is why omurikiare tata disiringanerio gotaba ng'aki entwe twabeire igo tubwenete kubeta bune kanisa kero yomo nokwigena kwaye buno omokristo erigo tobwatani koreto bwama tobomo ase kanisa egakogera turi omobere oyo twebo ibone ebiromero aya buno omotwa bwebo ye erimet ayabuna egekuba bwebo igento kieke esombe gento keringa abasikari kuba kurwana nkora muri gento bakubwata kebekira igekuba gitangite na kurisasi takoigwa bono bune ekanisa eganga yaye nene pi no koreta gento kieke obomo yemora sana bari sinaga tusome gitabu ekose kefungikira gotoigorera ase lesson isanemo Efeso kifungo kiaye kia 17 yotanga nainde bogoria ekegogwa yekioma kyogotoreka muri sistema eti ekegogwa ogune ngabune ko bieto ko helmet nere yego ko beko mutua abasikari bari bari kurwana seikare mbabwate aka egento genge egobie rosirie gachuma na akwa mututa igocha toikora mana abantu biki mbere egento gene bakoroke helmet na kiko gukirito ko beko mutu nga to ko gende piki onye tuyebwati na so busigari nero boigo na into obuge mapwito go kurwana seigo ikotu areke go kyo kwige kyo gotoreka na agata ekegogwa ye
kioma kiogotoreka na omoro bomoika noro ringana ria Nyasaye. Amen. Morisinga gite ya tebire ebirwana ganga bibira. Ya retire birwane ro. Ekegogwa no moro. Ekegogwa ekegosongo matengerera itiga bono totebe nga ntobwate gento tokoroke helmet. Tokatwara egento tokoroka nga breast plate. Inere yaroka babikira egopi tokubika mutwe yabo tuna bono umuntu uri te pikipiki no akanse egobira abandike nakita imutura ume tokamanya gutwara epel yani egento bakwanira ubibere bakwanire breast plate ingake kyo tokorokanga egento gekorinda egekuba Gusii bagaruka esombe nere yo mulisi nero maeteke Gusii yatigato egeri lakini igo twatebire igo bakwanire nei hande egento kende gia gatatu bakwanire nkeri gekorokunga shield enguba bone neria ero nabo kunya gwetanga iga ero bone gutanga everywhere. Ora omorisi liborire na ananekira togosuka Y'Elesson yanga twanyere umusingi obwenerete enseme yentangane ngukona yari ngigoro yekanisa yamagatanga igo ere ekyombe kyabarwani kebwate obomo asese igiye yomorisia igemine tinga igo tokoyirwaneramo ose amisi nyerwanere bwone nyomba morisi nyerwanere gari na gari ngaibono ekanisa go kiyaruera nande yaro kungekyombe kyabarwani kebwate obomo. Onyore ekaratu egerase abaebeso inye eyakwana ngana ase kanisa nani tukarigire n'abakorinto 12 abande bakuruko babatumwa abande ababani abande aborokia abande bakora ebikorere ebindi ekanisa igebwate gendo kuruka abokorere bw'ichingenjo ao bunembe buruyo ito okoboko kubwate emirimo yaye omuntu gatwara oyo urumwe ruwaye kiregentu bono kere oyo omwekera bwate ensema gokora ensema yekubwa igotokorete byonsi bya rukumugere nase kanisa oyo mukubana oyo ndegerie oyo nda akonya abantu bacyandigete oyo nda aweni emirimo yonsi kegochamo ekoreto gotogwase omanene Nyasaye. In other words, bono ntwensi twamanya kero oyo mwituru kwikimu twamanya kurukumu birekera twabikirwo nsi yamo igensi giye tukirwaniramo twensi kero umuntu ensema yabwata gukora. In other words, omubere nobwate n'umurisi atebire bimo n'omubere unatwate umutegereri taji goko nebinsi ngantu bunatura abasigari ba Nyasaye tokurwanira esegiamo igotora omubere oyomo omubere oyomo nkobo igure ebirwaniro ao ebyerekirwaniro nkibwata asige gukaba. That means kero omukristo nabwata asa agotenena erikurwana nage ekiagwetangereria bwe nkerororo oinoro omubere ina kibuna bona iga ngoyenda turere kanisa togenda tuchi usasima omorandi atene nigakorandia lakini atararandia abantu batera matera koreta chinkoramo ekera matera retiri chinkoramo ntorwe sadaka isadaka yiga ekonya abacyandigite etoma abantu bachikorandia toroji gonga bono mubiro yochire kero ebyebu na byajawao nere ye kurukungu kurwana na ese twaika ngo chikwigero turingana ria Nyasaye litegeta aborokia sibyumbe bike taibons bago chikoba aborokia bategerera imbaro aborokia imbaro abandi bari bagusangeria sataka abandi mbaroro baguarigania abandi bari baguarigania ebine byemirimo yebi mubuna omubiro itobwate bimwa emirimo yabo ebyegu Nyasaye bitesikira umuntu Piemano sana. No creo que no morisia, no digo no are there dangers. Yugo tacha amobune kanisa bune kyombe kyabaruhani. Kigere umobenya chini aira advantage ya sengenchu. Yugo tubarani abantu? Ntaite koiraniri riswari eria se enchera yuko veka bunerese ni vegete. Mbobe kibororo rumwanju murigereria ekero begete helmet yoka tobegeti
Tabegetie sombe. esombe ekaro tabegetie sombe nkigekoba tobegetie bikoroto tobegetie gento kieke nguba tobogoreti tosibetie omochibi ongo gokonya ore koimokia ebirwanero binde mochando kioro. In other words, there is danger yokubugoria kemo na go separate igo kwabekeire omotuoka watigire ebimo binde bikoumia. Yes. Igo nkintete gota because of time. I want to say nga ntobwato mochibi. Twenda ze binte biagara to jinsa ndoche chigo to minyoki sana. Ntobwato mochibi. Omochibi baota ngotenenere kene. Bara ko yoroka nga stands actually yogotenenera gento kiek the truth. Ekene. Inkio mochibi to soma sike bunge kyo kia. Tarasuka. Ebirwane itokurwanira kero omuntu ake abiri byonsi lakini toro mubere ebimo kero omuntu aire ebyegwe ebiga ebinde bikuru kwebirwaniro aire kero yomo omoite bir Kristo Jesus kamwebo ir Kristo ebirwane nabwate lakini etore kiumbe gikuru kwumubere keire ebyegwa byobokoreri ao ebyegwa ebyo moika. Also Mengo 6 that is 14. Ngakie gote. Biblia gote baiga. 14. Tenena gaki mweboye ebinema byaino. Ebinema na bumuchi mulise njoma teke sombo byabegete. West belt neri. Mweboye ebinema byaino nekene nakobeka oboronge buna enkobo yekioma ase ebikuba byaino eine pressed plate nere yebinema igo abantu bari bare kurwana rubare kubeka omuchibyo etiga nero kwebo yekenema onyungusa ngayinjara nemuria ende etarire gakonga pa agutwara chimu gwagutacha kujimotwe nekero tuyeboirie ekene kiomonene ekene gekurwa siringana lyo monene saitani nacha atubwate chinguru chogota mutwe totanyara kwera na nyuma. Thank you very much. Mauricio simplified the point I want to say. Eke Gusii kyara tanga omuchibi na omori goko igweke kenema no muchibyo ina ege zongo kyara ko ngai pelt go ngai boye omuchibi no royi ekero kwebo no morisi atabire igoko twara ebiene muchibi otenete kwebo irie kene lingana lyo monene ekero kwebo irie kene iki kwatenenire asenjerere ngaki yogo okorwanira ekene Kenya sa na anda at the same time ekero kwebo irie kene iki a pressed plate timate ngaki Gusii kyatema engobeye nigere nero it is actually oboronge protects your heart against sin and enemy attack and another attack actually engobeye nkie gokorera igegotanga enkora yago kubwago so ase omunguso umaete ntubwate gento gegoita enkoro ande gita gento kieke no mobere bona gwatangire enkora yago kokora gento kieke. You've protected your heart kurwase okurwanirwa na goito ekere bakoroke pressed plate upuye bwatiga asige kubakia oburungu bwa Kristo saitani ngocharing aye no maitenga nkorwani umuntu mokero erumbi na mbiri aye toyo nyasaye kuna musalirie saitani akurwani umubiroye kwa matebie kene na murwanitie lakini na moire Yesu Kristo bugumabwane na musabirwo nyabyeire nyorokingo ari asobuguma bwa Yesu Kristo ibiro no aneke mo nere naitaba no burunge bwane ngetimbwati burunge bwane no bwaye saitani kanyorire kwatebire nga Yesu nero burunge bwao igago koirie keminja kiaye iga utama Lakie ko ero musumbunya sawo tenga aesege kubagie itebo y'uburunge bwa Kristo Yesu. Igo press no burunge cyane anya gukworo kyamba bikwa korete magega. Kwa matebie kene na ya korete lakini nambo itabiri Yesu no mutorione. So tell me nga Yesu amachire
orante ng'a no moyabibe ko atari inje Kristo na kike togo soma si kitabu kelinga ki nga sabe beseri that is 2:8 yotabanga go tu obuli guno obuya bwa Nyasaye by the grace of God bono ekero kweboiri bono buronge the righteousness gesungo gatabanga igo oburungu bwa Nyasaye bono na boro bwekero kweboiri no nekene kya Nyasaye uroche bire chana nyare kukubwa ese igo ese gnu chiko so ase bibe binde okonyoranga kwetori rikorwe ese ngenjo kweboeti gento kieke oboronge bwa Yesu Kristo ekirwo ebirwanere bibibere byagotangire korwa ase gento kieke kumanya kene kutenenere kene na koroche Yesu karagotemwa Saitani agoche buno manya kene erikire nye kuru mwana Nyasaye oncheramba genaya abe mugati Yesu nabwat nebo etie kene oteba nerikire ng'omonto takoba moya so mugati kuka akoba moya sikire eringana likurwa somo no Nyasaye turochie kene kiria manyete kia sen Saitani omoira asige turuguru umoro kia maruti yonsi yenze ngakora onjoreri iruria ria obekenze yangokoa tiba gochi konja kwendo musaraba ngokoa sobwa amate deri kire ngomusasime omwanene Nyasaye naendere bweka orengere tingonya mangana ya taringi meyaya ngocha kubwaringa matemwa igo kwebo yekene ekero Saitani agocha buna rira ikari omubaso ogotebi neri kire nayo okumwiraneria nerikire egeko erankoreta ari kebungu kerusia sikere okebeke nchera gete omanya koreta obong'aini rwayo kebeka kiarekana ngane kene lakini gosomete ringana iribiya igo gotanga toso ase oborimo nobo na righteousness oborongo bwa Nyasaye na barobu no keneke giagokonya tonyara kobo gukurie gwebigocha ekero gendereta ase sabari yokwegenda biemono sana Duncan Orina agotanga biemono sana Balisia asingincho ya Amaegeriro Y'Elesson tusange twensi asobwamo egagotaba koro chinsemo chia molo labani nami agotabe sabato enkia Y'Elesson eyo nigagenda tokabogo twaligania asinginche chinga kichomwerio Evans mokwa korwa emomo cyber keroga happy sabbath to all areke koro kunya case clue agotanga nongenda tokabogo bwatia amo asemo Amaegeriro Y'Elesson koro Kajiado present watching live happy sabbath akuru ngedwe nyomwenga nabogo makindu getuma esabato agotanga torirandie ringana ryo monene ase obwaene na Nyasaye anyarakoba gaut senior Samuel Nyamari honorable kurujisa mu kinyamataro Kisii atanga nonde imeya umurubiri ngati ya mashabiki ya mange toroche Nelson Muchogo Morisia naye kwa aha wa rutire ikindi gaiga byamona sana ngati abari bagenda ko bagutubati mambia bono tugukwanera anene okwiyarigania asingincho yikisigi twatebigwe nga ebirwanero mbirororo kiro kende ekira twarangiriro twatenenire twanyana ko bato kwariganiro twensi asubwamo ne kere kingencho omwancho murigireria inga ekira twarangiriwe gocha sesegiyeye nigo tunyari ko bato kwenekerigwa obobwi boito obogotoka ime ya Kristo umurisia ese monera ari kuba yokwanera igoro ya ebikoro tumayitekera tukwebuya abakoranga nkurumo tugotirimboka twikirege kuba bono guchiga igamagoro rende ngokwanere karege koroto ase egetabu ekebado kia Amaegeriro samemo mulisinaga nikwanere twakego bono ase gokuona igoro ya kubike gekoroto ekanse kurwane sigi yo marembe which we war of peace omorikyo yeito karago tubikira amangana manene akurwase egetabu kia Amaegeriro ibere Amaegeriro ibere igokwananga ekero ririntu twari kwita ase bibe ekero totabwata obogima agaturikia torigererie kemo kia kiritangani origereria Amaegeriro ibere ore no musomo Nyasaye Paulo akoribika kakunya korigie igongo tebanga igo iberera kumarisa ibere kemo kia kiritangani tomanya gutuma tanya reka mwarenge mokweta se ogosare kwaino na ebibe byaino ime ase byo nigo mwabigenderete kare aso gotunyana kingencho chienseye na gotunyana omugambi gwokubwa kwa igoro gati
oyore omoika oria gokora emerema ase abanto bataigwereti Nyasaye. Endelea paka iyakane. Nabo igo na intwe twensi twagendete agukare ase okogania gwe ching'encho chiaito chimbe togaikirania okogania kw'emebere yaito n'ebirengererio biaito tokaba ase ching'encho chiaito abanto abaragwe ase endamwamu ya Nyasaye buna abo bande. Korende Nyasaye oyore n'obonge bwa mabera ase obwanchani bwaye obonene atwanchete nonya nekero keria twarenge tokwete ase ogosari gwaito agatobogima amo na Kristo naki twatorigwe ase obuya. Amen. Omusombo oyo Nyasaye agotobekaiga obogima bw'ebibe nabo bwekainie ebikoro byogokonya gotacha kwasuka gochimoino kwagenda Yes. n'ebibe igo bigotokonya okora amabi omonto okwenyora kwasonsogeiri bwango gwachiri gwakorire bono masombo oyo Nyasaye omogotete ng'a ase engaki eria igo twakwete ase ebibe no monene ekero arora ng'a ntobwati inchera ende yonsi toracha gokora amaya toche asare agatokora koba moyo gwetera ase omoto oyo Yesu Kristo ase eng'encho obwanchani bwaye na amabere aye amabere aye atobogoirie atorusiri korwa ase ogosonsogeri gochi gokora amabe atobekire ime ya Yesu Kristo atoire obogima bwa kare na kare ekero okwerigereria obogima bwoko obwate bwa kare okominyoka bwangu gwakora eke ekebe kwaminyoka bwangu gwakora eke ekebe bono okoretire okobekire ime ya obwanchani bwaye okoira amabera okokorora korwa kwao buna otabwate agure itang'ani nekero akoire okorora korwa kwao omanya gogokonya gokora ayara amabi amaya gogocha ekebungo gia 12 goika gia 15 kabere soma bese ito tuma gutagenda ekebungo kia gia 12 goika egia 15 kabere ibere yitware still nere ekoirereri ring'ana eri 17 agacha korandi omorembe ase more abumwarenge are ase abo barenge ang'e nakigwetera asare inte twensi twanyorire enchera y'omoika ang'e tata ase omoika oyomo gaki korwa bono inwe timori abamenyi as osabaeti kurende mwabeire ababiare amo n'abachenu abantu b'enyumba ya Nyasaye. Amen. Mwagachire igoro y'oboroso bw'abatomwa n'ababani na Kristo Yesu omonyenenere rigena rinene riekona asarere obwagacho bwonsi bwabwataniwe amo na gukina bobe ekaru enchenu asomonene. waikire 17 17 achakire morisi 17. nagotebio chakere 12 kwira awachaka gori mutwe 12 inyoranga engaki eria timwarenge na Kristo nigo mwatanekanete korwa ase obobiare bw'Abaisiraeli abageni b'obobwatani bw'eira mutarenge na gosemeria konde na mutarenge na Nyasaye ase ense korende bona ase Kristo Yesu inwe abo mwarenge are agoritang'ani mwarenturwe ang'e namanyinga Kristo nakiere no murembo oito otokorete intwe abatwarenge babere koboyomo agatogore toto eri yatwatanete eng'encho yaye obobisa ere ase omobere oye agasirie chinguru chiamachiko ne chiemeroberio y'amachiko erinde asara omonyene atonga omonto oyomo omoya korwa ase baria babere igo agakora omorembe na kubwatania baria babere na Nyasaye ase omobere oyomo ase omosaraba ase atairete obobisa buria agacha korandia omorembe ase more abo mwarenge ere na ase abo barenge ang'e mwarenga are bono ekio omosombo oyo Nyasaye agotobekera nekeiga mwanya abantu twagura ase ebibe no ebibe twogwete ebiabege tobobisa ase gati yaito abayahudi n'abantu b'ebisaku gati yaite toto nero yare kogera
ibi byaba obugima bwitu bwibibe igoboreto tegwatanana Yesu agacha akasaria ogokukwa yaso musarabo Calvary no gwita chinguru chibibe ekera achitire akaurukyo bwanjani bwaye amagoro itari arenga amango yo gwitira amanyika na gokorera na mabi akayabwata akatoira ni asari obo bisa bwarenge segatie ito buna abantu bebisa kunaba Yahudi agatoreta amo akamanya gotoa obotenengu bwiguru oro bwanjani bwaye asinge cyamabiraya ebisa kwebya ebyombe byarenge bere akamanya kubeka bikabeki ombekemo iko Kristo agasaria omubisa bwarenga segati bwa omubisa ekarago sario bisa sariti obugimo bwibyo bwobisa ekiakabere karakora boigo eri abo bori bwari gotwatana into asebari akamanya gotubwatania into tweka abantu bakurukwa Abayahudi n'abantu babisa kubaka korko begentekemo akarandi omorembe ogotuka ime yaye bono nturi babisa bigutora abantu bomorembe egekoro yorosirie buna tukumwita bagwitera asinjira yo kwigena obwamate bori meyane no bori meyao igo bori bwa Kristo Yesu igo toreta twaba abamo nonye bari tware korora na bobe bono nto ikorora na bobe etokorora muna abana abamo iginaro omone no itato koreire asogoturwanire sigi na goto marembo okurwa asari igo abarumi yamotebanga nekero mwabareirwo burunge gwitira asinjere yo kwigena amoko bano marembe na Nyasaye amen igo ekero kwe mubere bwe boirie ebikoroto inatha wasie kanisa ye boirio ebikoroto nigetenenerete koreto murembe ase gento kieke ase chingaki chonsi okorere igo in other words ekero ekanisa ekoria igerange ase chingaki chonsi korigi gento kieke omurembe soma Isaya 52 ayo mulisia ari gukwana yaso mulisia oya kurira obuna aiwatenge kanisa ekoria omurembe ekebungo giasaba ne kianane mubure gukwana yori amaguru ayamango ari guchikurwana esigi kiagokora omanya koribi na kiamagoro are amasera abo bakorenta amang'ana maya bagweta igoro ase bitunwa abo bakoraria omurembe na barenta obotomwa obore n'amang'ana maya nigo bakoraria ogotoreka bakebye Sayoni Nyasao nere okugamba amen endera mulisia igo nakikinara tanga ige kanisa ige rororo koro kya buna Yesu are gento kieke the Prince of Peace are omoruoti w'omurembe na kigekogera intubu nabegenia sengenjo jinza chikominyoka ndeteke asobwango ntobwate ebintu tokoruke shield ye nekero okutangwa na Yesu Kristo protection of God ugotangwa na gento kieke Yesu Kristo ekenki engubo as inki eke shield inki etenete made of good covered with leather and actually adorned with metal and the shield could completely protect a crouching soldier and prevent arrows or a sword strikes from harming him. Ekene gento kiare gotanga yatanga gento kieke ta kende gionsi gegocha kurwaria abe no muyo ben kende ngeli ko nyara gokora gento kieke ngeli ko goikere gekogera gwatanga kero gegotanga omubere bwo bonsi oyo Yesu Kristo egekogerere nigaga agototanga korwa asema bandonsi ali agotochira tosomeke bungo kie Psalms 3:3 ngaki agote tabia saburi satoisa egoteba ngaki God is our shield. Nyasaye nere gento kieke enguba yaito nabo kare goteba igo lakini gesome sengenje ya interest yo mo ligereria saburi satoisa tunaikira mulisi Psalms isatoisa ngaki agoteba Biblia goteba iga korende aye omonene naye enguba yane naye obonene bwane nigo okongiranereria
oko nireniria oboremu okongeraniria oboremu. Thank you. Ekero bwate na na bore confident. In other words, ekero bwate shield, Yes. you have confidence. So me ye na ande 18:3 is talking na na be kwana ebinte bie ogi igoro yamna. Igo by faith we face the conflict with the complete true trust in his protection. Yes. Asere a shield Yesu Kristo yani nyasaye buna gento kiek engoba yaito. Genesis Number 15:1 2 Morisia ngo kwande garo ngorete nayo bayasoma kwarugukwana bono erinde igo nero nebwate the same buna nyasaye gento kiek ari nguba yaito anytime bo tamero bwaito mborobi. Yes. Nere nguba umukristo kweboi egero obwe nere nguba yaito asubo kristo bwaito egento kende gya kabere the helmet ya rosiri ya tubaiga etubete bakebigoti. God, there is no way montare go to tiganso mama ngana yotanga the Roman metal helmet had various pieces that protected the soldier's neck and the checks ensuring complete head protection. Igo yare go tango mubere bonds. Amangana yo yasome 1 Thessalonians 5 verse 8. Aba Thessaloniki yeri tangani isane kemugo kianane. Our thoughts must be focused on the salvation that God has secured for us and the hope that this salvation will soon materialize in an eternal life. In other words, helmet no bugima wakane na kare to guchikonyora at the end na uboko materialize to nyore gento kiek salvation igo ekero kweboire ya gutangire onyore ubugima bwaririri bwakare na kare igo mu Kristo nigo gwetanga eri onyore ubugima bwakare na kare ne sword ninki asubwenge ne lingana lya nyasaye lingana lya nyasaye na lirigo toe biene. In other words, let me read this. With the rank of have a metal and straight double-edged. Mo yoyo ni gorenge obirende. Otierri chinsemo chiens. Omore against omo yoyo ni gorenge go defend against any enemy and pros and counter attacks. In other words, ekero gosoma kurwa se kitabu kya bayira ninye kebungu gya 12 ekigasome. Paul speaks of the sword of God as a sharper than any two-edged sword. Igori nganeri ya nyasaye ni igori reri inyonga goetanio muyobirendo tieriri chinsemo chonsi okobutora andonsi tosome ngakiyegoteba ngakiyegoteba kebungo kia 12. Alright, Biblia goteba iga na kiringana ria nyasaye ni igorire moyo na ende ndire ne chinguru ni igorire no bwoge kubwa omuyobirende omuyobirende ore no bwoge chinsemo ibere nigo likobeta imena gwatana na omoyo no moika chinengo nemeseto na inde ndinyare komanya ebirengererio na ukogania bire ime asengoro. Thank you. Igo bono ase omoyo neringana ria nyasaye ebuku ya nyasaye. Igo na kyoto gotepa tutarachi kwenda nimate no mutimo gotogochia nkoenda turi bono konyora inkia masaba gokora ase ebyume bibyo zipi tobwate asini ndigo mulisi tutaragenda. Ase Luka 24 Yesu akumira na Kiriopas na abandi bateba tukumitingo ituru orutuwa barengo gusamere. Yesu akamanya kubaiti asobani bwenzi buna Yesu ariko cyo gukwa pagaika nyumba akara ekeroba ariko yitaka matenga ya inchuti mukomogeni bagwika nyumba agasabire ndagira ekerasa bagarisapia pone ke mungu kiaye ke 32 ekeroba ko cyo kuri nyuma nga ine hakyo yonji Yesu amangana ari akwana tasamba chinkoro cheitu igolingana lyo monene eliro muyobire ndirigo sambe nkoro nonyine ngakieri ekeraba tumbare kurandia ba ririenga ke Pentecost elingana lya sambete lyo ligo samba ekero lya sambire na lyo muyuyu konacha chinkoro piye pako muntu na chekinekia ekende kelituate banga okobeke helmet gose ejimba kwerenye kioma
abarumi 12 kamugoye yakabere nga monchorwe ase mioyo yaino ase chinko ese birengereri byaino nari muramanye ogwanja kwa Nyasaye ogotore kayiga asobusi bwito gukubikwa asogonchurwa ase birengereri byaito twamanya komanya okwige no kugokoro kweshiri Nyasaye to takoba enguba yaito nyento mwigeneti nagekora Daniel ba mwigenete ase karakuru tu asenguru yechisimba toboa na kishadara kana mesha ka ukwiga na ba begeta so motori kwa gerete yisa gaika kuruguru akabaturi korwa semete andeme Nyasaye umulisione tingolemerwa Nyasaye umulisione omo kegimando kwera na umanye tabarisia rero tutarakwanera tweboire yes amatimaya chinsare ichi chiamabe ningo gotoruta nande jire chichi asobungo boito bwakira lituko yes tweboire bono ekira tokwera nango manya torenga amatimaya wanyengo batokubwa itogwe protect ya sengencho yechisila ichi chimo benchito ikera nchire chichi nabo igo ensemo enene ya masabo ase esegie nengana tutigarete kira togo chakorwa somo temo mwenge tunara ko batogusangamo nayo nere utambe karangara kiyo kira abakingencho sana nabo igo liboliriago gwetera se namba yesimi eyirega kwa seti biago nabo gwetera se mitandao yaito ya Facebook nabo igo YouTube emambia yabo kiyegora yabona sana tikaza na somo tumoko gwera natole ase karogeta ligetambe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Spexels Opticians abubare si clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimyaisano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi libweyemo ne chimyaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Hotel ya Camel Park yekubwatirana ne television ya Ndizi TV nigera korentere amaorokerio y'uburimi y'umwakoyo a Nairobi Agricultural Trade Fair kurwa segeti ya Jamhuri Showground imeyo muchu Nairobi ayara igurwe numura igwense umuske William Ruto guchakira chitariki ya 25 cy'umutinyoyo tware tariki eriobwe manyamange iguru y'uburimi n'ubunchorori ya ndabwigo amangana teknolojia yekerero asigika kyamatukatato company yuko bikuburendi ya One-on-One Security Services Limited iyo yabeire asobukorali wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukorali bwebirengo bwigoromono guchya sechi company naboigo nabantu asorogonkorwa Afrika ya mocha jobis chabo imeyumuchu Nairobi nigochire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi nigochire Gisemba Plaza first floor egati yobukoreri bakorwa ngamona static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabuate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabuate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems
nabo igo amang'ana yokulenda chibesa na guchiena na guchiase chitakeire gose cash management ngokora bari private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegeria bari amang'ana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange muno aliye bagokora bakirisimi gakichinde chonsi ilyonyoro bukoreri bwebirenko biguro one-on-one security services limited oborindi chinga gichonsi kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborokiya babo nigo bantire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Ndemana kegima na indo mwancho muligire twarura se omotimoko omakoma to muri sie tutaragenda omotimoko liboli ndiro twetia liga umuligire nerare kubolenga ngabono umayete kiroke na beranya alikara ndora manyanga nguguturuani nero yuguturuani nere nchirindi nera kaeboeti uranyora nga twebo iri limeti nera bwebo iri limeti gono manyete kwa ndedro chigari igo twarenganira chinguru bono obubuibwito ngaibole imebulere ekurwa seseginere yeye na ndembara bya bakurwani wasogo nkabisomulisia nambe yemo ase gitabu keritwara gosoma kia baebeso isana emo ikemgukie ye 10 ogendere paki ikemgukie ye 12 yego kuana ngatwebo yebirwano byonsi byesigi ya bya Nyasaye erinde tomanya komanya emetego yonsi ya saitani ya bwate igo yuguturwani saitani n'ubungainiri bwaye bwa kiringenjo ebirwaniro bya ya bwate n'ebyo bungainireria nande yawe onchora obabuna lira ikari umubaso ere yakonya guonchora aba Korinto ya 2:11 gatanga awo jabuna lira ikari umubaso otomanyete twebwaetie ebirwaniro ebi na jabuna lira ikari umubaso kingane nainde liko muuru kitwa manyanga ngainereria kurabona ababani bo borimo bagoje buna abatumire lakini naenda marika ya macheno akworo kimo bodi bo borimo na kia korone kanari ige karotu aboiriri ngana riri koruke ekeritu abo yeseke na magite kene ige ko igoro tu kia chengene ni umuntu kurukwa omongainereria lobo biso obwensi pitu amanya kubwa amba ibere obo bwibweito igo bokurwa somo nene Yesu Kristo ukomano kaisatu ikemgukie kemerongo ebere nebere na kemo yawa teba ante ne negesieri ngotura oyo koigora ninso emeturi ya manere nera manainchi no yora abwe puna nainchi na abwete igo Yesu Kristo abwete kotu gaso irime yeto agotokoroka baba buya manere nanyo ruburungu bukuri kurwa se omotoria bubugima igo bubwito bugutoka ase Kristo Yesu ekende nkerimo atebe kanisa ngere divided abantu rende gutwabo mubiro yo mona kiyaba
taibonsi baguche gekora saitani nguche ari buna rira ikari umubaso oso ase kanisa ime okore ebinto ororeka ng'a Yesu ore ting'ana ria muru kiomanyekana nekera arorire omanyikani namanya kurwana esegi okomanuka 12 erongo taetosome nguye 15 kabere ekworo king'ata ikero oyomo osoire ase kanisa oratoko kurwana esegi okurwana saitani esegi mbaroba ke Nyasa bana kire kina kiekene na busaitani Kone sana ile ngomolisi? 12 kamungu kia 15 kabiri. Right, se Biblia gote baiga. Aseigo enchokerie kaba nenda mama somo kunguria ekagenda gokora esegi asoro igoro ruaye oruatigarete asabu babwatita machikanya sae nabare noborori bwa Yesu. Bona eki Biblia yatubekererie tenchoka okomanuke 12 kamungu kia kianda saitani na ndomogengi. No roibor omukungu ne kanisa. Yes. Oroibor umukungu n'ababwatani barase kanisa. Teate abatayibonse ruriru atigarite. Asenchirinde ngambaro abantu bake ase kanisa yomwanene batigarite. Bara abwata machika Nyasaye. Yes. Na ende babe noborori bwa Yesu Kristo. Okomanuka 12 n'amagotebanga abantu abarangeri go baba baremereria bari babwatita machika Nyasaye na ende bakaba no kwigenda kwa Yesu Kristo igona ikiombege ke keratuke ke kurwanesi ke yebue igota Yesu bwo Yesu ko gwetera asibari arabige. Thank you. Ekiombe ekiokerege komanyite na batanga tari kanisa yonse ngomolisi atebire nababwatani aito kumoyo Abari barabige. Ogenda ase kanisa gwatanga omungusana nororo mare squeeze na botoka ikaiga kwara omungusana nara gwata igangerusio romolisi. Iko aso. Sebo ya masabo. Yes. Bono omaete ekero ko endesegi ngotakore kwanyora amacha gokoa chinguru rero kunyakunyo bono na ndimutagete na gurukos gokunyakomena eko echinguru chio gokora gintu kiki eri bono ebiome bibimanya gokogwenera biya mubero berende kobwata chinguru biya chigo kore emirimo buya nandi rende go none gotie kogwo none kobie kogubuya maete ndirora bano omwana omosini no maretere elimeti omubekere mutu ose lazima araki oni eri gokinegera obwenere kobike elimeti eyegere kubwenere bintu mbiro okokora ogosaba omukristo ntubweneti gotiga gosaba gotogendereta ase esegi eyo yokwegena eri kobwabirecha muno omorisi ateba oyi chisegi echi ebinto biakuruta gocha story ntubwenete gosaba totari gotiga tosome korwa ase egitabu kia Second Chronicles 20:18 mang'ana ebiro ya kabere 2018 igo kakunya gosoma mang'ana ande nari ng'aki igo ntubwenete gosaba chingaki chionsi elitonyora omoiko omochenu na amasaba ito nabatairanirigwe immediately lakini ntubwenete gosaba continuous at the same time togotenga in the spirit of the Holy Spirit transforms our prayer with groanings with which cannot be uttered. Ng'aki egotebeke Gusii ase mang'ana ebiro ya kabere 2018. Right. Toikoro molisi egoteba iga 18 elio Yehoshaphat n'abayuda bonsi amo n'abantu bamente Yerusalemu bagatung'ama bakaumama ase obosio bw'omonene bakamusasima anesegi baroinyore babeire bagosamba lakini at the hand abarorire bagatenena osomese kuruma gabu ase kebungo gia 17 kiromo yoma kaira libagari yaye buna kire kioma kebugata libagari yaye kebugata nsemo yaye onye gwakibikire biya bonekero kwarorire obugui tubwenete gotebanga bono twarabuire segieye bono ande tiga torayepa korasaba toratenena you are supposed to be praying continuous inkia masaba yago tokonya we should actually iga masaba yago tokonya eri gokinia okwegena waito buna ba Kristo aso kurwane segieye yabirecha no moeripi kogo saba to are specific prayer requests tago saba tu rundi abe ba yinkiga ko era bagosaba e bagosaba aso gwakira Nyasaye biya mono
thanksgiving nyasaye bono gwakora gento giki watubwereire iga amasabo gotokwebo ibono asese egiende yonsi y'omukristo kobua nebiome bituwe boyegere bikore emeremo asitore tweboye ekioma kiekene kiokwegena kioboronge kia gento giki kiering'ana ria nyasaye eri bono bitware chinguru asitore lazima tosoe ime ya amasabo ekere tumaye kobwesegi yemono sana ase engane igwakonera omorisia omorigereri naregaiga narega koronga Lucas ogori korwa bonyameuru omosocho mbuya abarisia asa Amaegeriro Y'Elesson mwatobekire buya na gotoreta ange na Kristo mwanyabanto twagura ase bibe tiga tobo sari obobisa torete omorembe liburi liayo ase Biblia ngukwanerere igoro ya chituonie cyugosaba ine ingigera toirere na intwe abakristo babwa ngo iga tonyara ko batukoruko chituoni cyugosaba nagwa kwanenga n'intege tumurisalira ne maye gwera na gochagaye umurisi okwanenga na bibagalire ne amasabo aimogetie asesegiye akero kende ndubuna mwanya bantu kolengana na Lucas gotabangana bera nyarekana nga ndora ikerakera ngokeria egente getangani Yesu atebete saba na moegu lakini Yesu mokuriye sirite ana nimbaye yes omwana tabwati kiumbe giting'aba na bari kituoni cyugusaba kero yo muito na bara abituoni yugusaba yatebaga igasinga elija nigare ngo umuntu tubwikaine buna tureiga no bare bwitu bwensi agasaba emburanjatu na ndekerenga kiyaika naenda agasaba emburiga twa bono yakobo manye gutosegeta naki na intwe to kwiru ne richa irwete omanena naigwa masaba utarairana ndirega igati achire kegima pikyangera ire kegima ga kuruga igase studio narega agatanga ha Ndizi oyakurunga Renox Suma kuruchinsemo cha Kiogoro akoburie ine asese igiye ya obo Kristo chingo manchirororo nabali tubwato gosemere na kituranyara ko batoko gosemere bali banyara ko bakonyora chingoma asorogendo rukwigena ntobwate chingoma. That is why asama sabai karatu aligereria alia ekebungo nkete tutasoma abukia Matayo 18 ekebunge ke mabake kia 8 musubati oli muburaka niga abete persistent asi okogenda so murukoria obwane bwaye persistent ya enero ya mwete gintu kieke the only thing ogosemeri kuoka tubwate buna ba Kristo ekero tokubitu ni michando muneye na ndo ogosemeri kuoka turaba ba minto no kubatebinga babe persistent asogosa basi Nyasaye na kubeke ebirwanire bye asobokoreri eri Nyasaye anyara ko bagako babwireseki tibona sana muri estimate gusengwa batungana ndi gore y'ichingo ana bateba chingo mechiga abantu origereri bokwegena ase kanisa eri entangani bare baitutu bakana chwebigoti yes abandi bakarutua sebu na buna Yohana akarutua sa amakwende amafuta gusamba Daniel bakarutua senguru y'ekisimba Shadraka Meshaka bakarutua so iriyere ry'umuriro imicyando angogerera abantu aba lakini ogasembera inkoro piyamana sana mambia bono gosemeri inkororo nonye chingo manchiroro maite nonye abagosori kibagosoye geti bogosori nonye mupira engoyo narogotereria kwanyoranga okorere first aid neroro obiya esege gitokorwana egento morisi gegotogosemeri nga obubui twenekeribwe amona Yesu Kristo asesege mbia mono mwancho muriga sokoreri chinga kichia kwenekia kuna konyera ko bago gosanga amona intwe imaigase studio charo William Matiengo Mondo gatia bande yo besha ndoro chujumbe chino tais matinde kuruchisa mchana kuru city ogotabanga nogene tokobo goseni wa igoro ime ya Amaegeriro Y'Elesson nabali boigo mwanyara koba mugotoma amabuli ino nabo igo birengeri bino tunashukuru sana yasaba konye katokenda tokoba atokorwana esege twatenge sekretari yeto esenge ndingana aliyo mwali morisi ndete gotabanga aba Kristo twairwe ebirwanero byesege twairwe kwegena twairwe obo boronge twairwe lingana lya Nyasaye twairwe ekende nkelinga twairwe ogotoreka bono neri bagali tubuna ba rigereria begetaseni kya Ndizi TV twebo yebirwanere bi unaba Kristo turwane segi gwetera samasabo
tonyara kuba tukubwa esegi yo mabweta sigitara Yesu yokende etugochesa batende umulisio nginyori twiraneri burieri esegi yo manyete talinga kichonzi tokoba ase esegi esegi ne bwata chinga kichai nelibo turati twiraneri mwancho muri kera togo chaganya satu anchire tuboringa time kiye tokoba ase esegi half time nero mutimo konoro tukora ngusamaga twaratebanga intora kora consultation yaki gokoranga ikira tuenda sesegi elie ama motonaro twakora asigite nagaria ningana turati ko tukwanira esabate guchikira tugukora lesson yekote yegatabu kya bebese kya bere kengenjo muno kigimo muri singana yawe muri naragotebanga abanchu asomanene tobasu ko moye kero korra ngense yarubanire ndebwate bibingi omanene agotutoria buno muntu bene na ndago ko bubi buno muntu bene nege ko gera somo eri ago jakonyo ekiumbege ke kya bantu bana kirikina kyo komo buguma bwabo komo Kristo buguma bwabo abakare ko bababwi amanere abana baraje gosoa bali amaditunda ry'ubugima bamenya amanere kare na kare. Amen. Ayetwaro moyo nga esigi yo manone na tangaine nero kundwanira na ende ngutigara asari pako mwaelio no bobwino bwitu. Amena sana engana yo to segeta se obugimo bwitu kwa kweli ko mulisia ngairero gushirike kanisa on the victory esigi kamera ande karibu sana sabato ne ya music fellowship twataba balisia tigachi department chego chisabato chabo onyekere ya music yaba music onyekere yabasai abasai ba department chabo anyway kienda ko mulisi ko shirikira na onko genda masereta esabato ne ya pathfinder asante sana kone peke taseni Ndizi TV akimotoirere Amaegeriro na nditobaganiria maya pia mana asengencho yoko boke mambia kwane kenga manyale ko mugwikira na gaiga asengencho yobo kolina yo mwancho murigari na ni wengencho ro muristo sekere asengencho pia tusabe egena tusabe tatinya sai mbia mana asengencho bya bwao watokonyire kurubwa gakiete twa rigereringa riago stwa moja twasabiro tobekere bya murigereria gosoka ari guchiase kanisa na bande mbari tatinya sai bagosoka chiase miremo yabo so birenga tatinya sai yara kuba gukubarenda nabaikirania magani yabo tigabebo yibinema byago eri tatinya sai baroroko boko kwao imichando ni mingi bugima bwa kongire tosabire ngaye unuru mwegeno totika bana bago banyara kuba bakororo busuku tontu anjera nyasai buna bana bago tonyoro busuku asubugimo bwaitu nyara kuba gukorora unogo tokonya simichando yonsi yobugimo erito ikero gutoreka twasabire na kwegena seritare Yesu Kristo yiro mutoria amen emono sana abalisi bane sabato ya rero ikira tukwira na sintunde nde ya gatatu niko na inchanaranga atiga tunyara ko batukwira na back to word ni gwetera samatera amen utanga chikoya nchirororo chirete chinga kichiabo paka isaransa bakarigire ryebuku paka makoba baguchakia ogotera ngo chikwaya nchiroro temaite mulisi yorantebi ogotera kuri gwetanga naye emambia bono ekwaya gete yare gotera ebenyancho nonoria amatera alianya guta kabisa na tuguchiko bato ku shiriki amono mwanchu murigiria emambia bono tera ko bato gusina amangana maya ono Nichenko matera. Pia wana saa. Mulisi okatera ngoro mate kwa okatera gaiga kireso kwa nyasa no mulisio. Nyasa no mulisione tinkolemerwa. Nyasa no mulisione tinkolemerwa. Pia wana saa. Ikoto kwanda sumo timokomo kenje ngora nande asentunde agatoto ne omwali amatera bunaya omulisia teba okuna kutoko chakara nyasa no mulisione tinkolemerwa. Yes, nara yitoko ya. Yes. Be consipiege kogera asubo mabuwa ne karona aromoke. Yes. Abatata. Na baba amatera nyagutabara gotera na ine nabo tupagusia sukunde.
OCP. Jesus is my savior, Jesus is my savior, savior. Yes. Jesus is my savior. Jinsi chitaba. Yes. Nare we karansa ankora nyunyulia rukwigenda kwa ba. Kwigenda kwa. Ndimo sana. Jesus is my takombia, Jesus is my savior, Jesus is my savior. Baganda so mutumuko moketi ganda see off abalisia bane kira wago so kucharia singa jobo koleri chingura nande ase egekagitari gatamba nyara ko batuko sanga munai enamba seminary yo gwetera se mitanda yito sanga namuna into gotera kuri kwa igwanga nga anko konkwape kwa elinde kunyara ko bogo senia emambia yabono Utang.